ni chairman saheb no jonai mo bai khakchangma yaphaio. Puila chini ADC area o chini bisibak chini muya chanai, chakhu chanai rok chwng tongnai rok. Para bisingo chwng nugo rugi, rugi mo pare pore o chwng phaimaya, rang khubi jak kwrwi wng tongo. Amo je ADC area o chwng chini hospital bebosta khe ma bai chwng kma kma bebosta laha, abo sa ang sung chwng. Apni o nini calling attention je swijak tongmani, aboni kisa pori di, read out khai di. Hambai. Bangla pornai khe. Swijak Bangla bai, Bangla pori ta. Kok bai sadi na, kok bai sasi. Sadi. Chini ADC elaka o chwng chini chikitsa bebosta, chini hospital bebosta bai chwng kma kma bebosta lamo tong, abo sisa sakhlai rikhe chwng chanai. Honorable Chairman, Honorable MDC ni calling attention tubujak, জনস্বার্থে ত্রিপুরা উপজাতি এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদের ব্যবস্থাপনায় পরিচালিত চিকিৎসালয়ে পরিকাঠামোগত ব্যবস্থাসমূহ আরও উন্নয়ন সম্প্রসারণের বিষয়টি গুরুত্ব দিয়ে বিবেচনা করে প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেওয়া সম্পর্কে। Gobir dukher sathe belai kheno kha khamani bisingtwi sana kalaio. Actually, chini ADC ni je sak hamno, norok jotono saimano House sir, Honorable Speaker, chini kaitham se sak nainok tongo, only three. Kaisa tongo chini Kherengbar CHC center, tei kaisa tongo Birchandra Monu o chini Chikonsa Primary Center, tei kaisa tongo Sikaribari o, abo sub center, abo sub center hinwi bo maya, abo like kind of dispensary. Aro chini nok suda se kwrwi, aro only khoroksa multipurpose tei khoroksa GD achugwi tongo, table kwrwi, chair kwrwi, ahai khe obosta. Abo ek somoyo Sikaribari o returnees phainai rokno skill training khainani bagwi je nok khlai rijakmani, ah jagao borok achuklai tongo. Hingkhe ki chini Twikormoni primary health center ni obosta, aro 10ta bed ni bagwi provision tongmani, aro chini khoroktham sak nainai tongo. Phiyaba ah jagao sak hamnokni emon durdosa, aswk khe baijak, kalaijak tongo, abo jekunu somoi kaisa durgotona bo wngwi mano, obo hai obosta kaham khe aro saisto poriseba bo maya wng tongkha. Obo hai thangnai salo je sorkar tongwi thangnairok, norok jodi tongmungno obo nai naikha hingkhe mannai, thangnai bigoto 25 bosor ba er age chini oro ADC je haphang chai thanglangnairok, ADC amchaini sak hamnokno totally mwthagwi rajya sorkar chalokthun haini surrender rinani pokhe samung tangwi tongmani. Gaireng bukcha chwng phai mankhe nothing, kichu kwrwi chwng oro ADC ni yago sak ham 13ta department ni bisingo health department kaisa chwngno yapharkha. Nai nai di chini Kherengbar CHC center o kaisa X-ray machine porjonto tabuk chwng X-ray porjonto chwng khlai maya. Blood bank porjonto chini kwrwi, X-ray chwng khai maya o jaga o. Chini kaisa pediatrician kwrwi, gynecology kwrwi chini oro, child, tai tamni surgeon khoroksa kwrwi. Othocho norok tabuk jodi chini Kherengbar CHC saknai nokni tongmungno norok naikha hwnkhe, ang obo overview ma samani karon wngkha, bigoto sorkar tamo khlai kwlang thangkha chini ADC ni saknai nokno, abono kisa overview rinai. Er pore chwng tamo khlaina nai tong, abono norokno sanai. Obo wngkha chini CHC center ni kok. Chini CHC center no na primary, na sub division, na FRU. FRU hwnkhe bo chwngno tin jona doctor rinani kok tongmani NHM no hoite abo riya. Sub division khainani khe sub division ghosona khaiya. Primary hwnkhe primary center o toniya. Obo hai khe kwcharo toni tonijak khe chwngno hakongo buya, twiyo buya. Obo hai khe toni tonijak khe no phan. Phan chwngno riya, obo hai khe toni tonijak kha. Othocho norok khna khe uanana, protek din chini oro Kherengbar saknai nogo Protekta district ni rugi rok, Tiprasa rok refer wngwi phaio, protek din norok khoj khobor khai nai di. Protek din, even tabuk COVID vaccine ni 18 above ni je vaccination khaimani, chini CHC center jotoni kaham record khaikha chwng, abo achievement phunuk mankha. Chini media, chini social activist, borok no chwng awareness gyan khai. Even jono nukmani loge loge social media, media o prochar wngmani loge loge joto jaga o tabuk vaccination chini Tiprasa no chwng kha wari mankha. Karon tabuk problem khe chini tamo somosto district ni rugi rok chini oro phai jam khlai phai. Chini oro phai refer phai phai. Kherengbar saknai nogo se thangnai. Bubagra aro mang, Bubagra chini Maharaja aro thangwi naio, aro oxygen concentrator rio, chwng bar bar thangwi naio kaham khainani bagwi. Tabuk chini Tiprasa rok jotono kherengbar saknai nogo phainai, jotono oro refer phaio. Kintu chini khoroksa specialist doctor kwrwi. Chwng osohai, chini blood bank kwrwi, blood nangkha hwnkhe chwng aro direct GB o ma koi hwno, blood bank o ma koi hwno. Ekdin pore, 6 ghonta, 12 ghonta pore chwng blood tubui oro blood maro. Obo wngkha chini situation, tabuk jaga ri maya chwng o jaga o. Hwnkhe chwng tamo khainai, chwng chini Tipra Motha ADC haphango phaimani loge loge jotoni se chwng kotor chini Maharaja priority rikha health sector no chwng kaham khe ma khainai. Chwng big ya, we don't want big hospital, but best hospital chwng khainani bagwi tabuk imang nukjak. Thangnai 27 tarik, thangnai mas ni 27 tarik o norok jotono saiman khna, Honorable Chief Minister chini oro Kherengbaro oxygen plant kaisa achori klang thangmani, Maharaja khud bo bai Chief Minister no request khaiwi chini oro bahaino oxygen ni songkot wngwi mano, Tiprasa rok bahaino COVID-19 manjakha khe oxygen manya wngwi mano, aboni bagwi chini oro kaisa oxygen plant riphaidi hima bai 150 liter per minute ni kaisa chini thani o oxygen plant achok rinani tabuk already samung choliwi tongo. Obo wngkha puila Maharaja ni netritwe chwng puila success oxygen plant achok rimani. Next, Tripura haste o keboni thani o aphuru chwng oxygen concentrator, current o thepawi oxygen je nangwi tongnai rugi sak hamya rokno oxygen ri mano, abo chini knowledge ni baire tongmani. Kintu Bubagra boni personal capacity bai, boni personal link bai khaiwi chini aro sara Tripura o boro boro tong saimaya, chini Kherengbaro wngya phano tabuk 35 ta oxygen concentrator tongo. Bubagra bo nije obo hai khe phatarni tubui phaikha. Even tei 25 oxygen concentrator chini tabuk sok bainai. Chini abo bai tabuk sufficient oxygen tongo. Chini oro tongmungno 50 jona, 100 jona phai phano chwng borokno apatoto tabuk oxygen chwng ri mano, oro chwng lukurokno sufficient oxygen ri mano. Takhuk tei bukhuk song, chini oro CHC health center o national level ni borom porjonto se chwng oro manjak ageo, othocho obono mrito prai obosta, obono butharnai obosta o thang tongmani. Current kaham khe chwngya, salba current tongkha hwnkhe fan choliya, ako choliya, obo hai jwngjal rok mang o jaga o. Night guard kwrwi, sister kwrwi, nurse kwrwi, doctor se kaham kwrwi chini, aboni bagwi chini second EC meeting no chwng khaikha specialist, at least khorokbrwi specialist doctor nanani bagwi chwng EC o pass khaikha. Abo puila ni, abo daktino advertisement rinai. Abo gynecology, anesthesia, surgeon tei pediatric chwng khorokbrwi no tabuk oro doctor naharnai. Chwng obo bo tabuk chinta khai tongo chini Maharaja ni netritwe o health poriseba no Kherengbar, Twikormo tei Sikaribari o tinta hospital no sajoknani bagwi tei CHC no center khaiwi chwng bahai khe teibo health no best service riman, aboni bagwi chini tini bo haino phatar hasteni chini DPR sannai agencies rok chwng bai gono gono phai malai lai tongo. Tabuk tei kaisa koktwma kaham wngkha obo, chwng Rajya Sarkarni thani COVID ni situation no chini bubagra Rajya Sarkarni thani abedon khaimani. O COVID ni situation no Tiprasa rok jottoni sei problem health o. Rang kwrwi, Bangla kok maya, Hindi maya, English maya, GB o phaikha hwnkhe bibhinno dhoroner tongo borok, tamo osubida o kwlai kok maya ni bagwi bui bai thokijago ba bui bai bibhinno dhoroner harassment wngo. Aboni bagwi at least bui oroni, or thwikhe orono thwinai, orono naidi, oro maya khe chwngno nogo kiphilwi hodi hinwi ma bai. Obono chwng best kaisa poriseba khainani bagwi chwng kaisa swnamwi nani tang bwtang naharwi tongo. Hinkhe chwng thangnai 27 tarikho jokhon manoniyo mukhyamantri, rajyoni mukhyamantri bo phaimani ya phaiphuru chwng boni thani 28 koti rang sanwi, chwng sanmani, aphuru chwng brief khaikha, tam tam chini thani kwrwi bigoto sorkar tamo khlai kwlang thangkha ADC, chini Kherengbar, Twikormo tei ongkoni porikathamono aphuru chini manoniyo mukhyamantri 30 koti taka chwngno rinai hinwi kok rwlangkha. Hingkhe chwng abono romwino chwng tabuk samung tangwi tongo, phainai salo dakti dakti no chwng tabuk obono sasthyo poriseba, jehetu covid ni pandemic situation no bahai khe lukurokno sak hamni sep sap rwi man, lukurokno chini Tiprasa rok aswk bisi kwbangma romwi sak hamni sep mai wng tongnai rokno chini ADC haphangni bisingtwi bahai khe chwng sak ham rwi mannai, aboni bagwi samung tangwi tong. Phainai salo chwng nurse nanai, phainai kwbangma chini 150 ta bed ni bagwi chwng tabuk samung tangwi tongo. Even chwng phatar haste bai tie up khai porjonto chwng tabuk chini Tripura haste o cardiology rok kwrwi, chwng neurology rok kwrwi, specialist doctor no porjonto chwng birkhung bai khe uri rwi twi oro operation, oro treatment khainani bagwi chwng kaisa samung bwtang khainani bagwi sep nai tongo. Ani koimung khe, ani request khe obo tongnai joto chini oro honorable adong, chini MDC, chini joto members, o house ni member rokno, chini Tripura haste ni ADC amchaio chini TTADC ni only tinta si sak ham nok. But ADC kwbangma amchaio rajya sarkar ni porikathamo tongo swnamjak. Still kwbangma porikathamo tongo, primary center tongo, sub center tongo, doctor kwrwi, phiyokjak ya. Hospital kwtal no sasthyo poriseba kwrwi. Aborokno chalu khainani bagwi rajya sarkar ni thani chwng joralo babe o house ni prostab rinani ang koimung rinai. Tongmano rajya sarkar muchuk chaloknani muchukya hwnkhe a ADC amchaini, Tiprasa amchaini a sak nainok rokno borok chwngno yapharwi rwthun, with sanction post, with everything, chwng chaloknani raji. Aboni bagwi ang koinai chini house ni bisingtwi chwng abo kaisa rajya sarkar ni thani prostab naharnani wngthun, tai somosto ADC elakani Tiprasa rokno susasthyo o bahai khe chwng sasthyo dik de socheton tongman, borokno kaham khe tonman, abo nainani bagwi hambai jotono.